Borok bahai khe dugan rwi nisinto khainai, dugan rwi o somini ono, o jaga chwngno guli kogwi kwlangma jaga no borok phai dugan rwi tongsa. Borok sarasa mitha, chengra, batpar, haikhe borokno phwrwngwi tonikha, borok meeting misil khe buino rang 2500 khe nogo nogo rwinai twlangwi bailwi tonikha, om bagwi tabuk rang rwinai bongno chwrairokno man sorman, bongni bobisotno nosto khainai borokno, omo khe risi rinai video khai phunugwi, video phunugwi rikha. Acha, tini je bujak wngo, je Tipra Mothani phaijing tei khoroktham Tiprasa bujak wngmani abo sabo bujak, nini tam kwlai? Chini ani eko bagina song. Ani bagina ani angkurang tongo, Bapi, Biswajit ar Tapos. Borok candidate phaikha phungo. Candidate hamya yagulo borok ayang thangkha, thangma yagulo bini borok rama kasuikhai. Chini borok no mankhe borok, borok thumui bu. Borok koita simi nok nongkhor? Borok to phungni 8ta somoi nongkhorwi thangkha. Phungni 8ta somoi nongkhorwi thangkha, hwnkhe chwng nok jar jar phaibaikha, chwng to oro candidate bai phunga ko malai yakuinai thangkha. Thangma yagulo ar pore borok ayang Bodomura digi thangkha, hwnkhe borok lama kasuinai khe chini borok no haikhe bukha. Moji direct sabo borok no kasudi hinwi budi Moji lama kasukha, bongno budi hinwi khe bongno direct Moji saka hwnkhe ar pore bongni scooty no borok kasuina khiklai rwkha, ar pore chini Bapi no borok ukulok twi rwkha, Bapi ni yak hakhe kukhe yak bai thangkha. Bapi ni khe bobo khai yak, Bapi ni khe yak baijak. Bapi ni yak. Tai bad baki kumun borok khe? Bebak bujagwi Tapos rok jotono bujagwi khe yakung rok ta bebak khorangwi chini Suken bo bujak, scooty bo nosto wngjak, bebak no tai baksa khe khari si yogo thai si chini borok. Khari phaikha khe chini yang chwngno khobor phaikha. Tabo borok je injure wngnai rok tabuk bo jaga borok? Borok tabuk hospital o jotono. Bo sak nai nyago? Anand Nagar hospital o naijagwi phaikha, tabuk X-ray rok khai tongo. Oh. Emne khe borok ayang tang hain thangba? Borok ang sabano. Candidate no mane door to door camping? Jephuru phungo door to door camping khaina bagwi phaikha. Phungo hwnkhe chwng jotono o jaga khoroknwi chini candidate bai chini madam bai malai akoni rohorwi rwkha, borok to thangkha hwnkhe chini oroni local chini oroni borok pach jona candidate bai borok door to door camping khaima jaga thangano hwnwi nai borok scooty khungni thanglaikha. Hwnkhe thangkhe o Nutun Bazar o Podumura bazar a gana o turning o borok buru jani kuthumlai borok le kok chawi tonglai hwnkha khe bulai hwnwi nai candidate no bo kasu hwnwi khwnao Mojit. Hwnkhe er pore khe Abo khe BJP ni? BJP ni candidate Mojit. Bo aswk BJP ni candidate se mankha khe bo to buj borok no nang bole. Oi tamo wngkha hwnwi bo swngmaliya chwng to chwng nasi simi tongkha omo chwng guli fire khai rwkha o jaga o duita. Oh. Duita chini oro guli bo chwng mankha o jaga o. Borok chwngno guli kokma tei kisa ni bagwi se chwng borok se thwikimo. Borok khe nokno naharwi kogo na? Chwngno naharwi ekdom bwthar, aro se bui tabukha hwnkhe khe o jaga o borok chwngno bwtharna hwnwi phaio. Chwngno bwtharna hwnwi phaiya hwnkhe guli, guli bahai khe kok. Tam public suru se, public ni yago suru se, borok aswk gunda, borok aswk Mojit haikhe bong yago silai rwi tongo, bum rwi tongo, hwnkhe chini borok rok to kunu jaga phano tak phano khwnaya ko bum rwo, guli rwo hwnwi nai, borok to bebak jaga sa khe guli kogwi tongo, bum rwi tongo, ko Jompuio bo nugwi tongo, tak Takarjala bo hwnwi khwnao, chini Tipra Motha bo jaga omtwi gothana khaima tong. Acha, borok phaiphuru duita gari na? Duita gari borok. Koi jona borok rok tong? 30 jona wngano borok. Gari khungnwi o? Gari khungnwi o. 30 jona borok. Acha, nwng khe o jaga bujaknai rok ni tam kwlai? Ani kaisa kwnwi oko phayung kwlaio, mamani bwsla, kaisa wngkha ba ani darani bwsla. Nokni borok mankha na? Nokni borok. O parani mung tamo? O parani obo Dupchora para. O, nokni block khe? Chini block khe oko Khairpur block. Khairpur block. Omo koi nong ward? Obo 3 number ward. Acha, nini bumung khe? Ani mung Adri Sangma. Belai khe hambai. Bongni leader rokno bo bujukya wi nai. Bo bahai khe budi yakung, yakung hakhe yasam pare asugwi tongphu, asugwi nai budi hinwi saphu. Oko Srinagar thanani police rok bo tongphu. Budi hinmani abo sabo budi hinwi sa? Obo Mojit budi hinwi, budi hinwi sai rwkha khe tabuk o jagani Subas latha kotorma twi nai jephuru Bapi no rwkha hwnkhe scooty kwlai thanga, bahan bolok hoi kwlai thanga, bono jephuru bukha khe bini yak wasini trat sakhe oko phati thangkha khe bongno pach jona no borok hakhe jebabe bukha chini oroni, oroni tei kaisa chwrai tongo. Chini mamani bwsla no bini yakung, yakung hwnkha omtwi gira, yakung tabuk bo himwi maya. Pach jona, pach jona no borok haikhe attack khai tongo. Chwng to bongno kunu phano sol naiya, borok sob somoi no om hai memang suru khai tongo. Chwng porthom phelek thebo borok bo khna kana norong om haikhe chwngno bejal khai phwnangmani. Chwng to phano borok phelek thebo borok bo chwng kusu hinya. Para kaisa chwng ek logi tonglai naio. Norokni, norok chajakma jaga norok rwdi, chini chajakma chwng rwano haikhe chwng jotono no chini party ni borok no chwng bujugwi tongo, chini Tipra Motha party ni borok rokno. Borok le je dino Mojit haikhe guruk kha, bini gramo le guruk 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 ya, chini gramo mang phaiyano chuwak nwnglaiyano dol dol, bo candidate wngya bahai khe aswk dol dol khe chuwak nwngano, chuwak nwngwi nai ha hai nai ani nok tola o pha phai nai. borok gusana swklaiyano, omo khe no iko tini candidate, chini candidate phaima nukha khe, candidate phaima nukha khe borok ah jaga borok bongno kasi bumani pore hwnkha khe chwngno to borok bujai tongkha, khobor rimaliya, group o sakha khe chwng char panch jono group naikha khe chwng saimankha chini borokno bukha po ah jaga tangwi candidate ni ukulogo thangmani borok kasui bu. Hwnkhe chwng haila chwng kisa chomini okhorlaiyani chini o Dupsora chomini o okhormani chwng panch jona se okhoku. Ere por kheno borok kaisa uko bularu, kaisa ben. O jagani uko Rakesh ni bini bwtani ben. Borok twinai Ojoy ni ben. Borok yakti twinai emon hakhe hakya, chinma phano gunda rok hakhe haya na, wasano gari wala habya bag haikhlai jagwi se latha da twinai phakya. Er pore oro phakya khe chwngbo panch jona se hwnkhe chwng tam.